Kecharli ke isi kenangsotnei. Kecharli pen ajoksi gyan kelong-i bonta kecharli adim jongsi avete kepaphi anat asonsi thekponlongji. Sonsi Phuloni ahavar keparlo Loringthepi ME School pu along ME School asaihem abang phangno dak amat pathu asaihem kimponronglo. Laso ajok MLA Dorsing Ronghang abang akimi nangpipo pu ajok non ningkan kethom pleng-etlo bonta longlelang. Nelitum Phuloni apherangke abitung pen mate Karbi Anglong Live apherangke pen nangkahumri. Mate pini nanglitum aphan kepaklangponji ke lahenlo, isi manghumeme alamsi nelitum paklangponji. Non neli dak kedo ke lake Phuloni constituency keparlo Loringthepi dak pathu aklam alongsi neli do. Dak pathu aklam along nangtheklong ateng pen isi manghumeme ason thekponlonglo athe. Non dak kedobom ke lake Loringthepi English ME School, si dak pinchong dak asonsi nelitum thekponlong, daksi class 6 pen class 5 ladaksi class thanbom nelitum nangthekponlong ateng pulote. Lasi ladak isi manghumeme adim lahenlo, ladak ke isi government school, government school si non private school ason thak mandet thekponlong. Lasi ladak kopi akesung tong kedolone, school ahem abang avedet asonsi thekponlong. School ahem avedet alamsi dak non laso pathu aklam ahem asai hem si lo thanbom. Pulote ladak isi mo non aphi isi akasik sak dam ason dokokji. Laso ajok kecharli atum aphan ke kethan ke kenangsot pu pen ajok non amat pathu asai hem alongsi lo thanponbom. Dak kethanponbom along kasiksak dokok titik athe kejunji alang ke-endamji aphan akesung dokok titik puta lo thanbang pen pachiniponsi prapjin pen lo kethan ahem abang nangkekim piserakji aphan ta kachiningri padopon. মই বৰ্তমান ষ্টেডিয়ামৰ নামত স্কুলত আছোঁ। ষ্টেডিয়াম নামত স্কুল। অ। ষ্টেডিয়াম হয় নে স্কুল হয় বাইদেউ? বৰ্তমানতো স্কুলে হয়, কাৰণ আমি স্কুলৰ নামতে যেতিয়া আছে চাইনবোৰ্ড টাইনবোৰ্ড দিছোঁ আৰু স্কুলে বুলি ধৰক। কিন্তু বাহিৰা বাহিৰাতো আৰু ষ্টেডিয়ামে আৰু ভিতৰত হ'লে school. School building নাই নেকি? বৰ্তমান স্কুল বিল্ডিং নাই। আগত আছিলে? আগত আছিলে। ক'ত আছিলে? ক'ত আছিলে আগত? এই সন্মুখতে আছিলে। ফিল্ডত? ফিল্ডত। ফিল্ডটো ডাঙৰৰ কাৰণে স্কুল ঘৰটো কিমান বছৰ হ'ল আপুনি ইয়াত স্কুল বহা? 21ৰ পৰা। 21, 2021ৰ পৰা? 21ৰ আগষ্ট, ছেপ্টেম্বৰ এনেকুৱাৰ পৰা। এই স্কুল ভাঙা, স্কুল ভাঙি দিছে। ইয়াৰ পাছত আকৌ স্কুল বনাই দিয়া নাই? নাই, দিয়া নাই। বনাই দিম বুলি কৈছে, এতিয়ালৈকে বনাই দিয়া নাই। এতিয়ালৈকে বনাই দিয়া, আপুনি ইয়াত থকা অসুবিধা হোৱা নাই নেকি? অসুবিধা হৈছে, একেবাৰে নোহোৱা নহয়। ওপৰত উঠা পানী চানীৰ অকণমান অসুবিধা, ওপৰত পানী দিছে পানীটো, কিন্তু এইটো সজাই থোৱা নিচিনা আৰু পানীটো হেৰি নহয় আৰু ভাঙি চাঙি দিয়ে ল'ৰা ছোৱালীয়ে, বাহিৰা বাহিৰা ল'ৰা ছোৱালী আহে, অ'পেন ফিল্ড, আমিনো কাক কিমান পাহাৰা দিব। Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live.